三小辣，算中辣，中辣，中间，中间，中间。其实好像煮一包就可以了，两包好像太多了哈、哦。那丸子那么多，那个面应该吃不完了。就辣的味道，辣的味道。嗯，是有没有不错吃？还不错吃啊，辣辣酸酸的。那个豆丸子，丸子吃看看。嗯，丸子。嗯，丸子很好吃，很好吃哦。嗯嗯，丸子很好吃。嗯，而且会辣，很好吃。很辣，哥哥，哥哥这样子可以吗？不会说可以啊，不会很辣、啊、这样。哦，好。对啊，是 OK。OK。Halo teman-teman, balik lagi sama aku Tina SL. Nah, di video kali ini aku makan bakso Indonesia tapi yang masak majikan saya sendiri. Seperti biasa sebelum makan jangan lupa berdoa, berdoa dimulai. Ini makannya agak grogi, di samping saya ada majikan saya yang lagi makan. Gak enak teman-teman mau makan bareng semeja. Jadi aku makan di sini aja. Wih, lihat ini minyak. Mantap. Bismillah. Lie， 这个简直不辣吗？我觉得还好啊，还好，就小辣。是，这个还没有熟。是哦。还有一个像那个油条的那个东西。盐盐这个呢？这个可能下次要煮久一点。哦。它不是泡了就会烂掉啊。因为我第一次买这种啊。
它有点硬。我试看看。对。很硬。对，要煮久一点。它有那种炸过的。要煮很久。这个先不要吃了。好。它硬的咬不动。Kalau baksonya oke, tapi ininya masih keras, teman-teman. Aduh, nge-vlog di Mandarin majikan. Grogi sebenarnya.哥哥是这多辣，为什么这样子的时候小辣？可是啊，以前是吃辣是很辣这样吗？所以这样子是酸小辣？算中辣。中辣。中间，中间。中间。katanya pedesnya biasa aja teman-teman, padahal menurutku pedes.
Cepet banget. Majikan udah selesai makan, teman-teman. Lihat kan lebih jago dari orang Indonesia pedesnya. Doyan banget pedes, heran aku. Padahal orang sini tuh pedes sedikit aja tuh udah katanya pedes banget. Tapi ilmu dari mana majikan aku bisa sekuat itu pedesnya? Yang paling enak itu baksonya. Suapan terakhir. Pangsitnya tadi masih awal, teman-teman. Alhamdulillah sudah habis, terima kasih banyak. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye.